Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang sangat mulia nyoe, kami ingin menyampaikan kepada hadirin-hadirin sekalian yang bahwa kita semua yang hidup di atas permukaan bumi ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada seorang pun yang tinggal di atas bumi ini kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan geutanyoe. Karena janji Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Mawatée sagai hana tatujan lé geutanyoe. Pajan geutanyoe geucok nyawöng lé Allah, hana tatujan. Pajan. Yang pasti, lé geutanyoe nyoe banmandum akan tawoe meuhadab deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagah ngon treb sagai lé geutanyoe. Watée hana geuteuntukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena nyan, hadirin sekalian, mantong geubi keuseumpatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bak geutanyoe umu panyang, seuhat badan, seuhat pikeran teuh, untuk geutanyoe tatingkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang sangat le geubi kepada geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beuna taingat dan beutayakini nyang bahwa geutanyoe akan merasakan keumatian. Geutanyoe hana taudeb seulama-lama jih di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Akan teutapi, akan meuninggalkan donya nyoe singoh óh watée keutika geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala Malik Maut, "Wahai Malik Maut, ka treun u bumoe siat, kajak cok nyawöng hamba lôn nyang bahwa jih ka troh masa diwoe bak ulôn tuan." Maka beudôh Malik Maut treun keunoe u bumoe, jak meurumpok deungon geutanyoe, geucabot nyawöng geutanyoe. Untuk geutanyoe taleupaskan nafas teurakhir geutanyoe meuhadab deungon Allah Subhanahu.